Aquí estamos en Yuneec Europe, en Alemania, viendo y aprendiendo algo sobre el Tornado H920 nuevo. Y bueno, yo se supone que no tengo que tocar nada, porque me han dicho que espere, pero claro, eso es difícil, porque este es el animalón. Esa es la cámara de Yuneec. Luego también, como sabemos, va a poder llevar ahí una Panasonic GH4 o algunas otras cámaras. Esto es el emisorón, la estación personal de tierra, que ahora mismo está arrancando. Y bueno, pues ahora nos lo van a enseñar un poco por dentro, por fuera, y lo vamos a volar. Y bueno, cuántos botones, cuántas cosas. Yo creo que si empiezo a tocar cosas por aquí... Ajá. Monitor. Este es el monitor de la emisora. Aquí podemos ver el funcionamiento de los canales y que todas las teclas funcionan. Y vale, que viene este Knut, que es uno de los jefazos del servicio técnico. Y muy pronto lo vamos a ver volando.